Tikilluaritsiguma kalaallisut immiussinissamut, Karl Olimik ateqarpunga, maannakkut tusarfigisassat, PLC Ultima. Qaammatit tallimat matuma siornatigut aallartinnikuuvoq maannakkullu nunarsuaq tamakkerlugu siammarteraluttuinnartunik sukkasuunik. Ingerlalluartaaleruttortunik ilaalluni maannakkut aallartisaruttorpoq. Illit aamma maannakkut peqataaffigisinnaanissaanut qanoq periarfissaqarnerlutit tusagaqartussanngorputit. Unnuk manna tusarfigisassat tassaapput suut ukua periarfissaasut PLC Ultimap iluani assigiinngitsut marluk periarfissaammata. Illit pisisartutut imaluunniit suleqatissarsiortutut ingerlatsisuugaluaruit assigiinngitsunik periarfissanik tusarfigisassaqaravit. Aallartippallaartinnata ukua tusarfigeqqaalaassavagut. Assigiinngitsut eqqumaffigisassat tassaapput una maannakkut saqqummiussineq, ilitsersuinertut isigineqartussaavoq uani aningaasaqarnikkut, inittarsaassinera allatigulluunniit aningaasaliissuteqarnikkut allatigulluunniit, tamakkununnga attuumassuteqannginnera taanna erseqqissaatigineqassaaq. Iliuuseqanngikkaluarluni isertitaqarsinnaaneq aamma tusarfigissavat taanna ulluinnarni, kryptop silarsuani maannakkut taaneqartarpoq mintingimik aamma immaqa ilaatigut tusarnikuusimassavarsi miningimik, taaneqarsinnaasoq kisianni minting allaanerulluni. Mintingip computerip teknologia annerusumik torrallallugu, maannakkut nutarsaaneq ingerlanneqaleruttorpoq taamaalillutit PLCU-nik nammineerlutit nutaanik sanaartorsinnaanerit aamma periarfissarilertussaassavat. Minterisinnaanermut sukkassuseq minting factor piffissap ingerlanerani allanngoriartornera aamma taanna maluginiaqqissaarumaarpat. Ukulu assersuussilluni kisitsinerit assigiinngitsorpassuit, eurominngaanniit imaluunniit dollariminngaanniit aallaaveqartumik saqqummiinerit ingerlanneqartussaapput. PLCU-mullu attuumassuteqartut takusassiat assigiinngitsut. Assigiinngitsorpassuarnik sunnerneqarsinnaanera aamma taanna maluginiarneqaqqissaartariaqarpoq. Ilaatigut qaffassinnaammata aammalu apparsinnaanera eqqarsaatigalugu. Taamaattumik una ilitsersuinertut isigineqartariaqarpoq. Ukiut ingerlaneranni siunissarlu isigalugu aningaasaqarnikkut ingerlariaaseq paarlaateqatigiittarnermik aallaaveqarsimasoq maannakkut digitalinngoriartornera piffissami tulliuttumi annertusiartuinnavittussaavoq. Taannalu illit peqataaffiginissaat qanoq piareersimatiginersutit apeqqutaalluni uani aamma peqataasinnaalluarputit. Kinaluunniit kalaaliugaluaruni, sulisartuugaluaruni, sulisartuunngikkaluaruni arlaatigulluunniit unamminartumik inissisimaagaluaruni periarfissanik ulikkaarpoq PLC Ultima peqataaffigissallugu. Ilaatigummi piffissami kingullermi, soorlu kingullermi Afrikami naanneersoq katersuinnerani Dubaimi. Tassani takuneqarpoq angut, pisussinnaanngikkaluarluni PLC Ultimami ingerlatsilernermini ingerlalluartorujussuartut ilanngussimasoq. Taamaattumik oqarnittut kikkulluunniit uani peqataasinnaapput, taamaallaat 18-ilereersimanissaq piumasaqaataaginnarpoq. Siornatigut takusarsimasatsinnik assigiinngitsunik internettikkut aningaasarsiorsinnaanermut periarfissanik tunngatillugu allaanerussutaa maannakkut tusarfigilaassavat. Nalinginnaasumik imatut ingerlatsisoqartarpoq. Suliffeqarfimmik pilersitsisoqartillugu coinsit tuniniarneqartartut pisisartunut assigiinngitsunut communitymik taaneqartartunut taakkua aningaasat pilersinneqarsimasut coinsit tuneqqittarpaat exchange-imik taaneqartartut. Exchange-iminngaanniillu ingerlaqqikkaangamik tassunga tunineqartillugit nalinga appariartortuaannavittarnikuuvoq. Taamaattumillu ajutoorutini assigiinngitsorpassuarnik taanna kinguneqartarnikuulluni. Taanna piffissami kingullermi tuusintilikkuutaarpassui suliffeqarfiit digitalimik ingerlatsisuusut. Taanna kukkussutigisartagaanut annerpaanut ilaavoq. Uanili PLCU minting allannguiartornera eqqarsaatigalugu suliffeqarfik pilersitsivoq tassani coinsinik tuniniaanani nammineerluni farminik taaneqarsinnaasunik tuniniaasuuvoq. Uagullu communitymik peqataasutut taakkua farminik pigisaqarnitsinni coinsinik pissarsisinnaanerput exchange-iminngaanniit imaluunniit blockchain-iminngaanniit pissarseqqittarnerput tassani eqqartorneqarpoq. Taakkulu coinsit pisagut exchange-imut tuneriarlugit, exchange-ikkoorlugit tuneriarlugit inunnut allanut ingerlateqqissinnaavugut, taamaalilluni uuma PLC coinip naligaata qaffakkiartuinnavinnissaanut periarfissaq uani maannakkut tusarfigisussanngorpat itinerusumik. Ukiut ingerlanerini, ukiut arfinillit matuma siorna una suliffeqarfik aallartinneqarnikuuvoq. Aallartinnerminngaanniit maannakkut ukiut arfinillit ingerlaneranni atuisartut, pisisartut assigiinngitsut 1,1 million sinnerlugit atuisoqalernikuuvoq. Piffissap ingerlanerani ukiut arfinillit matuma siornatigut Suliniutit assigiinngitsut aqqanillit iluatsilluartut ingerlanneqarnikuullutik. Nunarsuatsinnilu suliffeqarfiit imaluunniit allaffeqarfiit sisamat maannakkut pigineqareerput. Sulilu siuarsarneqarnera annertusiartuinnaavippoq. Maajip qaammataani qaammammi ataatsimi inuit ilannguttut 200.000-iunikuupput PLC Ultimamut ilannguttut. Tassani takuneqaannarsinnaavoq soqutigineqarnera annertusiartuinnaavittoq assigiinngitsorpassuarnimmi suliniuteqarmat. Suliniutit allat tusartarnikuusagut suliffeqarfiup ingerlalluarnissaanut kryptonik ingerlatsisuusut. Ingerlatsisuusut tassani takusarpagut suliffeqarfimmut siunertaqartumik ingerlatsiniartartut. Uanili pilersitsisoq allaanerulluinnartumik siunertaqarluni ingerlatsisimanera kingusinnerulaartut tusarfigissavat. PLCU Coin aallartinnerminngaanniit, decembariminngaanniit, piffissap ingerlanerani nalingata qaffakkiartorsimanera annertungaatsiartoq tassani takuneqarsinnaavoq. Ilaatigut 100.000 dollarit nalinga PLCU Coin ataatsip anguneqarnikuuvoq piffissap ingerlanerani aamma suliffeqarfiup nammineerluni anguniarpaa piffissap sivikitsup ingerlanerani taanna aamma angujumaarlugu. Taamaattumik periarfissagissaartupilussuutit maannakkut nalinga 25.000 dollarit missaanniippoq PLCU Coin ataatsip. Ineriartortittuaannarnissaanut pilersaarutinik assigiinngitsunik peqarpoq. Taakkuuppullu soqutiginartorujussuusut peqataaffigissallugit. Soorlu suliffeqarfiup nammineerluni siunertarisaa tassaagami. Pilersitsisup siunertarisaa tassaagami. Nunarsuatsinni inuit aningaasaqarnikkut nammineersinnaasut imminnut napatittut millionilikkuutaat pilersissallugit. Taannaavorlu uuma suliffeqarfiup allaanerusutaa inunnik network marketingimi ingerlatsisuusunik amerlasoorpassuarnik soqutigineqarluni maannakkut aallartisarfigineqartoq. 1 millionillu maannakkut sinnerlugit community imaluunniit pisisartut amerlanerunnikuupput. Siunertarineqarporlu nunarsuatsinni 100 millionit anguneqarumaartut piffissap sivikitsup ingerlanerani. Tassani eqqarsaatigineqarpoq inuit millionilikkuutaat imminnut aningaasaqarnikkut napatissinnaasut PLC Ultimaminngaanniit pilersinneqarsinnaasut. Taamaattumik suliffeqarfiup nammineerluni aningaasarpassuit sinneqartoorutaasut communitymut imaluunniit atuisuusunut tamanut aningaasarpassuit uterteqqittarpai agguataarlugillu immikkut suliniuteqartunut annertuumik akiliuteqarsinnaasarluni. Assersuutitut taasinnaasagut ineriartortitsiuaannarnissamut tunngaviit pingaarnerpaat tassaapput exchange-it assigiinngitsunik tusaamaneqarluartuni soorlu Nomics, CoinMarketCap, CoinGecko, taakku siullermik ilaallugit paarlaasseqatigiittarfiit ilannguffigineqarnikuupput. Piffissap ingerlanerani amerliartortinneqarput. Coinsbitimiippoq, BitGlobalimiippoq, Biboximiippoq, HitBTC-miippoq. Ukiullu naalernerani FTX-imi aammalu Binance-imi ilanngunneqarnissaa anguniarneqarpoq. Taassuma takutiinnarpaa PLCU nammineerluni suliffeqarfittut anguniagaa annertoorujussuusoq. Soqutigineqarneq annertusiartuinnaavitsillugu piumaneqarnera annertusiartortussaavoq. Uagullu Kalaallit Nunatsinni aatsaat aallartilaarpugut. Illillu aallartilaarnitsinni peqataasinnaavutit siammarsaaqataallutit pitsaasumillu piffissap ingerlanerani inississinnaanerit angusinnaallugu. Suleqatigiilluarnikkut qanimut suleqatigiinnitsinni taavalu piumassuseqarnikkut piumassuseq tamatsinninngaanniit ilissinnut ingerlateqqikkusutarput, uagut suleqatigisatsinninngaanniit piumassuseq uagut uatsinnut tunniussaat ilissinnut ingerlateqqissaarput kalaallisut ingerlanneqartartut sapaatip akunnikkuutaartumik imatut saqqummiiniat ingerlattassarlugit. Inuillu amerliartuinnaavitsilluta suleriaqqissinnaanermut periarfissanik assigiinngitsunik pikkorissarnerit taaneqarsinnaasut tassa sungiusarnerit ingerlanneqartalerumaarput. Taamaattumik tusaasinnaasaq malillugu uani soqutiginnassusaa Kalaallit Nunatsinni aatsaat siammarsarlugu aallartilaarpugut, suli amerlanerujussuusinnaavagut nunarsuatsinni qitiusumik inissikkiartuaartumik digitalimik aningaasaqarnikkut aqutsiartuarnerup ingerlanerani piareersarfiginissaanut. Assigiinngitsorpassuarnik suli periarfissaqarpoq. Suliniutit assigiinngitsorpassuit PLC Ultimap nammineerluni ingerlatarilereernikuummagit. Taakku ilaatigut eqqaasinnaasagut tassaapput. PLCU pilersinneqarsinnaasut 11 millioniinnarmik killipput. Nammineerluta tassa taakku sanaartorsinnaasagut. Ullumikkumullu, ulloq manna tikillugu, PLCU 200.000 aatsaat missaat nammineerluni sananeqarnikuupput. Suliffeqarfiullu killiliernikuuaa 11 millioninut killippat sanaartorsinnaaneq unikkumaarpoq. Taamaattumik piffissap ingerlanerani sanaartorsinnaanermut sukkassutsip allanngoriartorneri aamma iserfigiumaarpugut, itinerusumik aamma taakku paasisaqarfigissagakkit. Suliniutit assigiinngitsut aamma makku peqqutaasorujussuupput uuma soqutiginassusaanut. Suliffeqarfiup nammineerluni aningaasat kaaviiaartinneranni, aningaasat akiliutigineqarpat arlaatigulluunniit aggortinneqarpat suliffeqarfiup nammineerluni 1%-i PLCU ikuallattarpai atorfissinnaajunnaarlugit. Burningimik taaneqartarpoq, kalaallisut ikuallaanermik taaneqarsinnaavoq. Uanilu una scanneraanni takusinnaavarput ilumut suliffeqarfiup ullumikkumut aningaasarparparujorujussuit atoqqissinnaajunnaarlugit ikuallassimavai. PLC nalingi, PLC Ultimap nalingi aningaasarpassuit taakkua tassani takuneqarsinnaapput qassit qanoq amerlatigisut ikuallanneqarsimanersut. Qanoruna alliartorneq ingerlasartoq? Alliartornermi uani pineqartumi assigiinngitsorpassuarnik ataqatigiissunik aaqqissuunneqarsimanera ersarissorujussuarmik suliffeqarfiup torrallataasa ilagilluinnagaat ukuupput. Peqataasut communitymik taaneqarsinnaasut, tassaasut pisisartut inuillu uunga attuumassuteqalersimasut, inuit amerliartuinnaavitsillugit soqutigineqarnera annertusiartuinnaavittussaavoq, taamaattumik piumaneqarnera demand annertusigaluttuinnartillugu nalinga qaffakkaluttuinnartussaalluni. Taannaannaanngilaq. Aamma nuussinerit inuit amerliartortillit amerligaluttuinnartussaapput. Taamaalillunilu aningaasat ikuallanneqartartut ikiligaluttuinnartillugit 1%-i ikuallanneqartartillugit PLCU pigineqartut nunarsuarmi kaaviiaartinneqartut killilimmik amerlassuseqaannavittussaapput. Taamaattumik piumaneqarnera annertoorujussuusussaavoq. Nalingalu taamaalilluni kaaviiaartinneqartuninngaanniit nalinga annertuumik qaffassarneqartussaalluni. Tassa imatut ataqatigiikkami. Peqataasut amerliartuinnarpata, piumaneqarnera annertusiartuinnarpat, nuussinerit amerligaluttuinnarpata, ikuallaasarnerlu ingerlanerani kaaviiaartinneqarsinnaasut ikiligaluttuinnartussaapput. Taassumalu kingunerissavaa nalingata annertuumik qaffakkiartorsinnaanissaa. Ullumikkorpiaq 25.000 dollarit missaani PLCU ataaseq akeqarpoq. Taamaalilluni Bitcoinimut naleqqersuussinnaarujussuuvoq. Takoreernikuuarput Bitcoiniminngaanniit nalinga qaffasinninngortoq, aamma naatsorsuutigivarput piffissami tullermi taanna inissisimaffik angoqqikkumaaraa kryptop aningaasat iluanni nalitunerpaanut ilanngukkumaarmat. Tassani takuinnarparput piffissap ingerlanerani nuussisoqartillugu tamaavimmik 1%-i, soorlu pisisoqarpat 100 koruunilingaanut 1%-i ikuallanneqarumaarpoq. Tassa PLC Ultimap tiguneqarsinnaasut nunarsuaq tamakkerlugu 11 millioniinnarnik amerlassuseqarmata. Taakku saniatigut paarlaasseqatigiittarfinnut attuumassuteqalereersimanera, taavalu biilisisinnaanermut periarfissanik peqalereersimanera, inissianillu assigiinngitsunik pisisoqarsinnaanermut peqalereersimanera, saniatigullu Mastercardimik ingerlatsisoqalereersimanera, pisiniarfinni Mastercardi sumiluunniit atorsinnaasarput pigineqalereersimanera, saniatigullu suleqatigiilluni sunniuteqaqatigiinnikkut crowdfundingimik taaneqarsinnaasoq nunarsuarmi annertusiartortillugu. Uani pisisartut communitymik taaneqarsinnaasut PLC nalingani qaffassaataasorujussuussaapput. Taakku sukarsuit maannakkumut arfinillit pioreersut iluanni suli assigiinngitsorpassuarnik allanik takkutisuuttoqarumaarpoq. Biilinut tunngasut, angerlarsimaffinnut tunngasut, saniatigullu ulluinnarni niuerutaasinnaassorpassuit ilanngussuunneqalertussaapput. Dubaimi ingerlanneqalernikuupput biilinut sipaaruteqarsinnaaneq, angerlarsimaffinnut sipaaruteqarsinnaaneq. Europami siammarsarnera aallartisarneqaleruttorpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu PLC nalinga piffissami tulliuttumi allanngorujussuannginnerani illit maannakkut aamma suli periarfissamik tassani peqataanissamut periarfissaqarputit. Aaqqissuussaaneranut tunngatillugu qanoq ilillunga PLCU atorsinnaavat nammineerlunga sanasimasakka. Nammineerluni debitkortimik peqarpoq, Mastercardimut assiusoq. Taakkua PLCU-t isertinneqarsimasut tassunga debitkortimut nakkarteriarluni pisiniarfinni assigiinngitsuni atorsinnaavugut. Ajunngitsumik tusarpat taakkua nammineerluni atorsinnaassavagut, aggortitseqqaanngikkaluartut taamaallaat kortitsinni nakkartikkutsigit atorsinnaalertussaavagut. PLC-korti assigiinngitsunik periarfissaqarpoq. Taava aalajangersimasumik akiliuteqarnikkut akeqanngitsumik ilanngunneqarsinnaalluni. Taannalu piffissap tulliuttup iserfigilaarumaarpoq qanoq akiligaanni akeqanngitsumik ilanngunneqarsinnaanersoq. Aamma aaqqissuussaanermi Internettikkut pisiniarfik piffissami tulliuttumi iluamik inerisarneqaleruttortoq aamma iserfigerigigaanni ilaareerpoq. Taamaalilluta PLC-nik nammineerluta sanaartukkatsinnik pisiniarsinnaanerput assigiinngitsorpassuarnik siammartitileruttorpoq. Taassuma aamma iluaniippoq Platin Hero. Tassa sunniuteqaqatigiinnikkut crowdfundingimik taaneqarsinnaasoq. Tassani piffissami tulliuttumi Snoop Dogg crowdfunding eqqarsaatigalugu inunnut allanut ikiortarialinnut suliniuteqarneq aamma Platin Hero ikiorsiullugu suleqatigalugu tassani aningaasanik katersuiniarneq ingerlanneqartussaavoq crowdfundingimik taaneqartoq. Nunarsuaq ataasiusoq inuit ataatsimoortut siunertaralugu tassani katersuiniarneq ingerlanneqartussaalluni. Platin Deal uani peqataanerni aamma illit periarfissaqalertussaavutit piffissami tulliuttumi biilip nalinga 50 procentiata tikillugu akilernissaanut periarfissamut ilanngussinnaajumaarputit PLC Ultimamut peqataaguit. Taamaattumik assigiinngitsorpassuarnik uani sunniutit iluaneereersut iluanni sorpassuarujussuit soqutiginarluinnaqqissaartut piffissami tulliuttumi aamma aallartikkumaarput. PLC Communitymut peqataasut. Tassa pisisartutut ataatsimoorfigisatsinni. Akikillisaaffigineqarsinnaaneq peqataaffigisinnaavoq 50 procent tikillugu. Biilinut attuumassuteqarpat, angerlarsimaffinnut attuumassuteqarpata, passimmiut pitsaasulluinnartunut attuumassuteqarpata, piffissallu tulliuttup ingerlanerani ulluinnarni pisiarisartakkatsinnut allaat affaannarmik akilerlugit illit aamma peqataasinnaalernissat qulakkeersinnaavaa PLC Ultimamut ullumikkuminngaanniit ilanngukkuit. Piffissami tulliuttumi erniinnannguaq tusagaqarfigissuat. Qaqugukkut ilanngukkuit ilinnut pitsaanerpaanersoq. Tassami siusinaarluni ilanngukkaanni imminut akilersinnaanerujussuaq takusaqarfigiumaarpat. Minting aammalu mining assigiinngissutaat annerusumik iserfigilaassagatsigu. Miningimi qarasaasiartorujorujussuit sarfamik atuisut amerlasoorpassuit atorneqartarput. Taamaattumillu mintingi pilersinneqarnikuuvoq taamatut sarfamik atuipilunnaveersaarnissaq siunertaralugu. Mintingimi atorneqartartut tassaapput qarasaasiaaqqap imaluunniit mobiilivit iluani sulisoqarfiata iluaniittut atortorissaarutinngooq atorlugit minterillutit aallartissinnaagavit. Mobiilit atorlugu minterillutit aallartikkuit miningimi qarasaasiarpassuit atortariaqarput, qarasaasiap sukkassusaa allallu imaqarsinnaanerit sorpassuarujussuit eqqumaffigeqqissaarlugit minerisinnaavutit. Minterissagugulli mobiili taamaallaat illit pisariaqartippat smartphoneiuppat. Ultima Farm. Uani nammineerluni sanaartorsinnaanermut pisariaqartinneqartut ilagivaat. Tassani eqqumaffigisassat tassaapput immersinnaassusaa, tassalu Max Loading taaneqarsinnaasoq tuluttut, aammalu minterisinnaanermut sukkassuseq piffissap ingerlanerani allanngoriartortussaavoq. Max Loading affaannanngussaaq juulip 15-iata kingorna. Assersuutigiinnarlugu illit nammineerlutit aningaasanik akiliullutit aallartikkuit minnerpaamik 110 euro akiliutigisariaqarpat minterit farmi mikinerpaaq pisiarissagukku. Taannalu maannakkorpiaq immerneqarsinnaassusaa 450 euro missaani akeqarpoq. Tamakkerlugu ulikkaarlugit immissagaanni. Ulikkaarluni immissappat sapaatip akunneri sisamat imaluunniit qaammat ataaseq qaangiukkaangat maannakkorpiaq ullumikkorpiaq 51 procentia ilinnut utertuaannartussaavoq. Nammineerluni blockchainikkut suna tamarmi aaqqissuussaareerpoq. Aaqqissuussineq smart contract atorlugu suna tamarmi aaqqissuussaareernikuugami. Illit nammineerlutit akiliutigisatit uani ukiumi ataatsimi isaasalerlugu illikartittussaavutit tuluttut oqartarneratut freeze imaluunniit frozen. Taakku qeritinneqarneranni ukiup ataatsip ingerlaneranni 51 procenti qaammatit tamaasa una qaammat pissarsiffigisinnaavutit aallartikkuit. Juunip ingerlanerani aallartikkuit qaammatit tamaasa qaammatini 12-inni 51 procenti ikisavit utertartussaavoq. Utertussaq illit walletserni, Ultima walletsinnut nakkartartussaavoq. Illillu nammineerlutit tassunga pippat aqussinnaalernissaa ajornanngitsuaqqamik aaqqissinnaavoq. Minterillu pisiarigaanni piffissami tulliuttumi imminngikkallarlugu qaammatip tulliani immernissaa qulakkeerukku taava minterisinnaanermut periarfissaq aappaa allattussaavoq sukkassusaa. Taamaalilluni Maannakkorpiaq 6,5 tanimiippoq minterisinnaanerusuppassusaa. Qaammatip tulliani 5,8 appartussaavoq. Qaammatip tulliani 5,4 appassaaq ilaalu ilanngullugit. Taamaalillutit ukiup ataatsip ingerlanerani mintikkatit qanoq sukkatigisumik minterneqarsinnaanaat qaammammut procentit pissarsiarisinnaasat maannakkorpiaq qaffasinnerupput. Ullumikkut aallartikkuit minterillutillu qaammatit tamaasa ukiup ataatsip iluani qaammatikkuutaartumik 51% ilinnut utertartussaavoq. Assersuut. 110 euro minnerpaaq farmi pisiarigukku taavalu immerlugu 1000 kronimik. 1000 kroner ikigukku qaammatit tamaasa 500 kroner missaa ilinnut nakkartartussaavoq. Appasinnerulaarsinnaavoq, qaffasinnerulaarsinnaavoq, PLC piffissami tassanerpiaq nakkarnissaani nalinga apeqqutaalluni. Nalinga qaffassimappat 500 kroneminngaanniit annerussaaq. Nalinga marloriaatinngorsimappat 1000 kroner ilinnut nakkarumaarpoq. Nalinga affaannanngorsimappat 250 kroner missaa nakkarumaarpoq. Taamaakkaluartoq ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasat iluanaarutissatit minnerpaamik marloriaatinngorsinnaanissaa qularnanngitsorujussuuvoq aamma naatsorsuutigiumaarpat annertunerujussuusinnaammat. Qanoruna minterineq ingerlasartoq. Nalinginnaasumik pigiinnarlugu naatsorsuutiginngitsugu ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga quleriaammik annertusiumaarpoq. Assersuutitut taasinnaasarput. En PLC ullumikkut 25.000 dollarimik akeqarpoq. Qaammatip ataatsip ullumikkorpiaq ikisigutta. Taavalu ukiup ataatsip uninngatikkutsigu qaammatini 12-ini. Nalinga quleriaammik qaffassimappat taamanikkussamut 250.000-inngorluni nakkarnissaa imaassinnaavoq piviusunngorsinnaasoq quleriaammik nalinga qaffassappat. Taanna nalunartuaannarpoq. Ajornannginnerusumillu qularnaannerusumik erniortitsineq ingerlanneqarsinnaavoq. Minting. En PLCU 25.000 euro dollari nakkartikkukku. Qaammatini 12-ini qeritinneqartussaavoq Ultima Farmip iluani. Qaammatikkuutaartumik tigusisinnaanerit piffissap ingerlanerani ajornanngitsumik aaqqissuunneqarsinnaavoq. Nuannequtaali aamma aajuna. Maannakkut minting factor 6,45-miippoq. Qaammatit 12 qaangiuppata ikisimasat en PLCU-ippat taanna ilanngullugu tamaasa utertittussaavatit. Taamaalillutit 7,45 PLCU pigilertussaallugu. Imaluunniit qaammatikkuutaartumik suna tamarmi aaqqissuunneqarnerani. Tassani takuneqarsinnaavoq qaammatit tamaasa 53% missaa tikillugu utertuaannartussaavoq. Taakkulu qaammatit tamaasa qaammat ataaseq qaangiukkaangat illit Ultima Walletsinnut nakkartartussaavoq. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani uani takusinnaasat aallaavigalugu exchange-ikkoorlugu aningaasartai tigusinnaavatit imaluunniit piumaguit debit card pisiarisimagukku ilanngullugu debit cardimik nakkartissinnaavatit qanorluunniit atorsinnaanerit qulakkiissavat piffissami tulliuttumi. Exchange-iminngaanniit utertillugit aningaasartai tigунngikkukkit aamma periarfissaqarputit Ultima Farmimik nakkarteqqillugit taamaalillutit PLCU-nik sanaartornerit sukkanerusumik piffissap ingerlanerani annertusiartortussaavoq. Compoundingimik taanna taaguuteqarpoq. Compounding atussagukku ikiseqqikkuit smart contractinut taava aallarteqqissaaq. Ikineraninngaanniit qaammatit 12 aamma minterisinnaaneq ingerlaqqittussaavoq. Taamaalilluni aningaasanik kaaviiaartitsineq piffissap ingerlanerani annertoorujussuarmik ilinnut sunniuteqarsinnaavoq. Pingaartumik annertulaartumik akiliuteqarsimagaanni. 2.000 kronersimagaanni tassa affaa 1.000 kroner qaammatini 12-ini tulliuttuni pissarsiarisussaavat. Uterteqattaarukkuli 1.000 kroner nakkarteqqikkukku aamma taassuma affaa piffissami tulliuttumi aamma uteqattaartuartussaavoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu sukkasoorujussuarmik PLCU-nik sanaartorneq ingerlanneqarsinnaavoq. Taamaattumik soqutiginnittut nunarsuarmi uani ingerlatsinermi taamatut ingerlatseriaatsimik ingerlatsilereersimasut assigiinngitsorpassuit maannakkut katersuuffigileruttoraat. Siammarsarneqarnera aatsaat sukkatsaleruttorpoq. Aajukulu assigiinngitsut naatsorsuisinnaanermut tunngatillugu. Basic minterimik pisiguit 1.100 euromik akeqarpoq imaluunniit dollarinngorlugu taamatut 1.178 dollarimik akeqarpoq. Coinsit maannakkut ikineqarsinnaasut 0,2 PLCU-upput tassa 8.000 dollarit missaanniippoq. Taassuma nalinga 4.000 dollarimiippoq en PLCU ataaseq. Tamakkiisumik aningaasartuut 9.178 dollariuvoq. Qaammatikkuutaartumik tigusassatit annertoorujussuupput. Qaammatikkuutaartumik tigusassatit tassaalersinnaammata 0,1075 PLCU. Taakkua aningaasartai aallaavigalugit qaammatikkuutaartumik tigusisinnaanerit nalinga qaffakkiartussappat, nalinga 40.000-imissappat, qaammammut imaluunniit 60.000-imissappat qaammammut tigusartagassat 6.450 dollarimiippoq. Nalingani 80.000-imut qaffassappat 8.600 dollariussaaq qaammatit tamaasa tigusassat. Nalingali 100.000-imut qaffariassappat 10.750 dollar tigusassavatit. Assigiinngitsut minteri una minnerpaajunngilaq, minnerpaaq tassaaginnarpoq 110 euro, taakkua akii erniinnaq takujumaarpagut. Tassa uani ersersinneqaannarpoq qaammatit tamaasa sanaartorsinnaasat, qaammatit tamarluinnaasa qanoq aningaasanik sanaartorsinnaaneq. Nammineerluni illit nammineq iliuuseqanngikkaluarlutit, qallunaatut oqaatigisarpaat passiv indtægt, iliuuseqanngikkaluarluni isertitaqarsinnaaneq ajornanngitsuaqqamik anguneqarsinnaavoq. Taamaallaat piumasaqaataaginnarpoq appit marluk aassagitit, Ultima Wallet aammalu Ultima Farm. Taassuma saniatigut nittartakkakkut innersuunneqartoq referral link imaluunniit aggersarneqarnermut immersugassaq. Taanna immersorukku aallartissinnaanerit tamarmik ajornanngitsuaqqamik aaqqissuunneqarsinnaavoq. Taamaalillutit ilitsersuunneqarlutit kalaallisut ingerlanneqartumik periarfissagissaarluarput maannakkut peqataanissamut. Maannakkorpiaq piffissami tulliuttumi pingaartumik juunip 16-ia sioqqullugu Max Load appannginnerani. Tassa ikisiffigineqarsinnaanerat appannginnerani. Aningaasaliorsinnaanerat akikinnerusumik immersinnaassusaa apeqqutaalluni. Taanna peqataaffigissallugu maannakkut periarfissagissaarput. Maannakkumut suli sapaatip akunnera periarfissaqarput. Imaluunniit ullut arfineq-marluupput Max Loadip apparnissaanut. Juunip qaammataa ilanngullugu Minting Factory, tassa sanaartorsinnaanermut sukkassuseq, maannakkut 51 procentimiittoq peqataaffigisinnaavat. Taakkulu piffissap ingerlanerani appariartorusaartussaapput qaammatikkuutaartumik appartarmat. Assersuut aajuna. Uani eqqartorneqartoq basic minteri pigineqarpoq. Taassuma immersinnaassusaa 0,025-miippat. Taava qerititsit ikiseqqaarneq qaammat aprilimiippat, tassani nalinga imatut naleqassappat piffissap imaluunniit ullormut 45 dollar ilinnut nakkartarumaarpoq. Ima 45 euro nakkartarumaarpoq. Qaammammulluunniit 1400 euro-ngajak. Ukioq ataaseq qaangiuppat 16.000 euro. Eqqaamaannassavat illit ikisileravit 1100 euromik akiliuvutit. Uani nalinga qaffassimassaaq 1000 euromut, taamaalilluni 1100 euro ikisimasatit 16.000-inngorsimalluni uterumaarpoq. Assersuutaannaavoq. Itinerusumik iserfigisinnaavatit nammineerlutit akeqanngitsumik nalunaariarlutit nassinneqarsimaguit linkimik, tassani takusinnaavatit assigiinngitsorpassuit periarfissat suunukua maannakkorpiaq atugassaratit taassuma iluani. Aajukulu akit assigiinngitsut. Ultima Pack. Ultima Packi aallartippoq Ultima Farmi PLC kortilu 1100 euromik akiliigaanni akeqanngitsumik una ilanngunneqarsinnaavoq. Tassani sipaarut 1500 euro missaanniippoq. Tassani maannakkut Max Load 0,2 PLCU-miippoq. Ullut tamaasa 0,003 PLCU sanaartortassaavatit imaluunniit qaammammut 0,1075 PLCU. Ukiumut 1,29 PLCU sanaartorsinnaallugit. Assigiinngitsut tassani takuneqarsinnaapput PLCU-p nalinga maannakkorpiaq 25.000-imiippoq. 25.000 dollarit missaanniippoq imaluunniit 22.000 euro. Taakkua immersinnaassusaa uuma 450 kroner, 450 euro missaanniippoq. Taamaalilluni una assigiinngitsut tassani naatsorsorneqarsinnaapput, calculatori assigiinngitsut atorneqarsinnaammata, soorlu Normeximiittut ukua kisitsisit toortarussigit tamarmik naatsorsorneqarsinnaapput qanoruna akiliiguma minnerpaaq ulikkaarsinnaagit. Starteri ulikkaarniaruk qanoq akiliisariaqarpunga, basic ulikkaarniaruk qanoq akiliissaanga. Ilaalu ilanngullugit. Piffissap ingerlanerani qaffassartuaannarneqarsinnaapput piseqqinnikkut. Minnerpaaminngaanniit aallarteriarluni taava piffissami tulliuttumi ukiup affaanngitsorluunniit starterimut qaffassinnaanerit qulakkeerumaarpoq. Tassanngaanniit qummut ingerlaqqittaqattaarnerit ingerlanneqarsinnaapput. Suleqatissarsiortillit ingerlatsiguit aningaasat isertittakkatit amerligaluttuinnartillugit ajornanngitsuararsuarmik makkuninnga pisisinnaanerit qulakkeertussaavoq. Assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarmat pisisartutut aammalu siortutut ingerlatsinermi. Minting factor, tassa minterinermut sukkassuseq maannakkorpiaq juunip qaammataani 6,15-imiippoq. Juulimi 5,8-mut appartussaavoq. Aggustimi 5,4-mut appartussaavoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu ilinnut iluanaarnarnerpaavoq piffissami siusinaartut aallartikkut pingaartumik juunip 16-iat tikitsinnagu max load appannginnerani. Taassuma piffissap iluani periarfissaq atorluarusukkukku saaffigineqarsinnaavugut qanoq aallartikkuit, qanorlu akiliiguit, qanoq iliorlugu suna tamarmi iluatsissinnaanersoq piareersimavugut ikiuutissalluta. Ikiortissagissaarpugullu Danmarkiminngaanniit, Sverigeminngaanniit, Dubaiminngaanniit allatigullu attavigissaartupilussuuvugut. Minting factor, tassa maannakkut ukiumut minterisinnaanermut sukkassuseq 6,15 maannakkut killiffigivarput qaammammut 51 procentiulluni. Qaammatip tullianinngaanniit 48 procent missaanniippoq, taamaalilluni appariartuarusaartussaavoq. Maannakkut tassa tusaasinnaasat malillugu sukkasuumik iliuuseqarsinnaanerit illit ilinnut maannakkut iluanaarnarnerpaavoq. Imminut akilersinnaanerpaavoq sukkasuumik aallartikkaanni. Una qaammat aallartikkuit juunillu 16-iat sioqqukkukku ilinnut iluanaarnarnerpaavoq. Pissutigalugu max load qaffasinnerani. Max load taamatut immersinnaanera piffissami tulliuttumi takoqqinnavianngilarput. Taamaattumik pingaaruteqarpoq aallartiaarnissaq. Oqaatigereerparput assigiinngitsunik marlunnik periarfissaqarpoq. Annerusumik iliuuseqanngikkaluarluni pisisartutut aallartinneq. Minterinerinnaq eqqarsaatigalugu aallartikkaanni. Taanna ajornaquteqanngilaq. Tassa iliuuseqanngikkaluarluni isertitaqarsinnaaneq qaammatit tamaasa anguneqarsinnaavoq. Illit nammineerlutit minterummut pisiavit qanoq immertiginera apeqqutaalluni qaammatit tamaasa tigusartagaqarnissaq qulakkeertussaavoq. Periarfissaqarputillu aamma uani iliuuseqartutut suleqatissarsiortutut tassa aktiiviulluni communitymik annertusilluni, annertusaaqataalluni. Tassani iliuuseqarnerit suliffeqarfiup aamma akilertartussaavaa assigiinngitsunik periuseqarnikkut. Suna tamarmi aningaasarsiorsinnaanera eqqarsaatigalugu sinneqartoorutit 70 procent atuisunut tamanut suleqatissarsiortunut tamanut utertinneqartarput. Toqqaannaq ikkussimasarnut, suleqatissarsiarisimasarnut, taakkua akiliutaat ilinnut 20 procent nakkartartussaavoq. Team bonusimik taaguuteqartoq. Tassa toqqaannaq ikkussimasavit ataatungaani inissisimasut taakkua 7 procentinik pissarsiffigissavatit. Pingajuanni tallimaa tikillugu 3 procent, arfernanninngaanniit 15-iat tikillugu 1 procentimiippoq. Rank bonus inissisimaffiit assigiinngitsut, inissisimaffiit assigiinngitsut pissarsiffigisarneranni taakkua 2 procentimik inissisimavoq, taannalu killeqanngitsumik inissisimasuuvoq. Infinity bonus, tassa naassaanngitsumik bonusinnattarsinnaavoq, tassa 22 procent tikillugu annertussuseqarpoq. Taanna infinity bonus annertunerulartumik erniinnaq iserfigissavarput. Taamaattumik aningaasat utertinneqartartut uagutsinnut iliuuseqartunut suleqatissarsiortunut aningaasat utertinneqartartut amerlasoorujussuupput, pissarsiffigisinnaanera taamaalilluni sukkasoorujussuulluni. Sulilluaraanni piffissap ingerlanerani inuit marluk aallaavigalugu suleqatissarsiorsimagaanni taakkulu aallartilluarpata suleqatissarsiornerallu ingerlaannaavippat aningaasarsiortuaannarnissaat qulakkeersinnaavoq. Piffissap ingerlanerani killiffiit aalajangersimasut tikikkaanni nammineerluni pissarsisinnaaneq aamma qulakkeerneqartarpoq. Suleqatissarsiorluni ingerlatsigaanni pingaaruteqarpoq inuit marluk aallaavigalugu ingerlatsisinnaaneq minnerpaamik. Tassanimi piumasaqaataammat inummit ataatsiminngaanniit, tassa suleqatigiinnermi ataatsiminngaanniit, tassa inuk ataaseq ikkussimagaanni, inuit allat ikkussimagaanni, inuit marluk pigilereersimagaanni, 50 procent inummit ataatsiminngaanniit suleqataaninngaanniillu pissarsiarisinnaasaq killeqarpoq. Taamaattumik minnerpaamik inuit marluk toqqaannaq suleqatiginissaat pingaaruteqartuuvoq. Taamatullu ingerlagaanni suleqatigiinni illuttut 5.000 euro anguneqarsimappat ilinnut 100 euro utertinneqartussaavoq. Tassa akissarsiassaq rank bonusimik taaguuteqartoq. Taannalu qaffakkiartorpoq isertitat apeqqutaallutik annertusiartorneranni. 10.000 euro angugukku 200 euroinnassaatit. 25.000 angugukku 500 euroinnassaatit. 50.000 euro angugukku 1.000 euroinnattussaavutit. 100.000 euro angugukku 2.000 euroinnassaatit. Taavalu 250.000 angugukku pingaaruteqarluinnartoq angusassaq pingaarnerpaaq Diamond tassanngaanniit qummut pissarsiassat annertunerujussuummata. 5.000 euro ilinnut nakkartussaavoq. Taakkua katillugit qaffakkiartuinnavinneranni 14 millioner euro anguneqarsinnaavoq killiffiit assigiinngitsut angussagaanni. Diamond itinerusumik iserfigissagutsigu. Diamondimut inissikkuit toqqaannartumik ikkutarninngaanniit arlaannik akiliuteqarpat 20 procentiinnarmik pissarsinak 15 procentimik saniatigut ilaneqartussaavoq. Blue Diamondimikkut illit 16 procentimik saniatigut ilaneqassaaq. Green Diamondimikkut 17 procenti, allaat 23 procent tikillugu qaffasinnerusumik pissarsisinnaanerit angussavat Triple Platinum Diamondimut killikkuit. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Diamondip anguneqarsinnaanera pingaaruteqartorujussuuvoq, piffissaq ukioq mannaasinnaasoq imaluunniit ukioq tulliuttoq anguniarneqarpat suleqatiginninninngaanniit pissarsiassat minnerpaamik 15 procenti pissarsiarineqarsinnaammata. Taakkulu tamarmik nammineerluni Ultima Walletimut nakkartinneqartarput. Taamaattumik sukkasoorujussuarmik Ultima Walletiminngaanniit debitkortimut nakkartinneqarpat aningaasartaa atorneqariaannaallutik. Uani tusakkat PLC Ultima imaassinnaavoq eqqarsaaternik ingasattajaartumik kisitsisit paasisaqarfigigitit. Uanga takoqqaarakku ilumut taamaappaa, aappi taamaattoqarpoq. Piffissap ingerlanerani tusarfigillattaariarukku qanoq pissarsiffigitigisinnaanera aamma takusinnaalerukku ilumut aningaasat taama amerlatigisut qaammatikkuutaartumik utertinneqarsinnaappaat, suleqatissarsiornermik ingerlatsinermi aningaasat ilumut taama amerlatigisumik tunniunneqarsinnaappaat, aappi ilumoorpoq, takussutissarlu assigiinngitsunik ulikkaarpoq. PLC Ultima YouTubekkut nassaarigukku assigiinngitsorpassuarnik tassani takusinnaavatit, tassani biilinik pisiniartarnermut sipaaruteqarsinnaaneq assigiinngitsorpassuarnik imaqarmat. Ilaatigut naatsukullammik oqaatigisinnaavara. Biilinik pisiguit 50 procent sipaarukku, 50 procent akiliutigisat ukiup ataatsip ingerlanerani qeritinneqartussaavoq. Ukioq ataaseq qaangiuppat taakkua 50 procent akiliutigisat tamarmik utertinneqarumaarput, illit nammineerlutit biili pigilissavatit. Angerlarsimaffik aamma taamatoqqinnaavippoq. 50 procent sipaarukku qeritinneqassapput akiliutigisatit ukioq iluitsoq. Ukioq iluitsoq ataaseq qaangiuppat taakku akiliutigisat tamarmik utertinneqassapput. Naatsumik oqaatigalugu ukiup ataatsip ingerlanerani akeqanngitsumik biilitaarsinnaavutit, akeqanngitsumik angerlarsimaffittaarsinnaavutit. Ilaalu ilanngullugit. Annerusumik paasisaqarusukkuit saaffigineqarnissamut piareersimavugut. Kalaallit Nunaanni PLC Ultima Facebookiani assigiinngitsut paasissutissat tassani takuneqarsinnaapput. Facebookimi nassaarisinnaagutsigu PLC Ultima Green Team ujarukku. Maannakkut peqataasut amerliartuinnartugut tassani malinnaavugut. Neriuppunga piffissami tulliuttumi saaffiginnikkumaartutit uuma soqutiginassusaa takusinnaagukku ilinnullu qanoq iluaqutaatigisinnaanera paasilluarusukkukku saaffiginneqarnissamut piareersimavugut. Qujanaq malinnaagavit, neriuppunga pissarsilluarsimassaasutit.